Sumila rong hangpi apran kedam nang joya puthak prek jamadi malong milur kaidun pensi ningduk kajepi pon. COVID-19 na puthak Assam Chief Secretary di Mahasau kahumridam. Upilang so hawar tomon ke thepena jok humthong kyap so se ahem kan hokdun. Karbing long live prime time birta longpen nilisami Julie Baby nanarje tha birtang tonpen. Hamrena rong supia long lapen Sojeng Thenta constituency ka parlo Bamuni timong arong ari soe jangatum Sumila rong hangpi apran keram nang joya puthak ningduk chipi ponsi alang le karjong arnama kengri kilipa mi phan arnam hirjumi hangpi rinti. Nogong district Raha along Arta Kijum Hekau Supi Sumila rong hangpi aphan akerengamat Mika Jokpen apran karmut dera puthak longri arlo kido anarat lapen prek jamasong hamphang asong atum thurpakpen ningduk chipi ponsi adai kedovek Prakash Chandra Borthakur lapen hemtu nisi aphan sodakpen ingsai nangji anparta kisung ke phovek atum ahok perakang sai longvek nangji pusi je somponlo Lason tak taksi hamrena rong sopi elongta KSA hamrena ropi pen patirpi ponsi ongdung hamphang asong jasamet ajira roy muka katerang Karbi Unemployed Youth Association hamren mahila samiti pen chenglo K dhorom lapen ratchari asong chejong je pin pen Sumila rong hangpi apran kidam nang joya puthak ningduk chipi ponsi milur ke kai padupon Lakso ahud alang itum adai ke dovega bang phua tuma phan sodak pen ingsai nangji lapen kisung ke pho Sumila rong hangpia hema sora tuma phan lak kya batangka kirap pinangji pusi ke hang padopong Ngiri ni tum soal lo song lapen galo chal le song lapen kapek ham thang song bo ni tum chindum pet tum kini kecikimu asai deng pon lo labrak pen ni tum kenang sot ini tum appearance mati api po tum khan kachun ngiri kang tum alam the kenang sot do lake ini tum luka chali amen pen arta ki jin het au samar tum han kaprek a district mate kichi han kibidu na bang im tonang ko lapen ke labang so arui mate labang so chiklong bong ili tum chingthum dam rep nang ko atheke non det le labang so akhatona lason asai ka hinu apran ke dam kali aningkan therda ili tum kargia khil samar luka chali amen pen apran ke nam nang dopik lo laso potsi ni tum solo song lapen ka dok ka we rat charia song tu penitum kachuningri api apo tumhan cinthang punon rongkhang punon ambi punon nilip punon lumbajang punon ahawar tin alongri tin api apo lapen hadak cirok tok arada tu helong ke japon asong atum rat charia song atum kadok wisname labang sobang elitum non prabjin kan bang sacek luang bang thang thang asamapan ciwan rep cinthang dam rep nang ko labang itu men labang so karbi charia song lapen karbi hamphang doan pen kachuningri kang tu la pulo kemana diman na pulo kidu ke pojat si bang hem luka cari ro pora langli luka cari memben sil bang so apran ke dam nang labang ke ning duro la sila so putha alang litum jitu a hem ko tum thedum compensation bang alang litum phan pibek nangi labang so compensation pipe prote tum karbi lo cari song lapen ham phang song tum kachi song ban ing tonang ni lapen labang so kachi song bang aku du thulang pusini tum ninge ponlo Halapu Sojeng Thenta constituency ka parlo Bamuni timung arong ari soe jangatum ta thurpaksi pader de pin pen Sumila rong hangpia phan apran karmut vek atuma phan sodak pen ingsai nang jipusi ke hang padupon Kedam tang jangmi poni phain kora clear ni Sumiswar Hanse Mansing Inti Sonto Singnara tumpatir piponsi ongdung Bamuni timung arong ari soe jangatum chetodun pen Sumila rong hangpi apran kedam nang joya puthak ningduk chipi ponsi milur ke kai sai dengdun lapen Sumila karjong arnam akingri kele long pamijia phanta arnam hirjumi hangpi mo pachali dia phamadak nang bidun lo mate ohomia hemalong bangso ohomia tuma bangsi kacholang rem mate kethekhe kerere karbi khai fan kapin rem pensi bangso sofan apran armudet ason si mander lo lasi nilitum ulia bora hawar Bamuni arong along riso ejang lapen sarfisa fotum sitame labang soso fan apran karmudet aputhak sodak pen ohom sarkar afan mate karbiang long CM alangli sa tuliam long hangafan sitame jasemet pen bangso auso fan
isi justice tipija panalang ni pantame tuning riglo lapen ke ini kisung mate ningkoyani kon sitame ini tum helam dag ini song klang dag nang naglo tema lokali aning kan babang so sitame dan ke asal biasa berat sitame lokapatali dia pan atutu ma hotu kan sitame aning kan lo tapi kapre kadin sitame alang itu lokali dia kan Hamren pen Daniel Hi la pen Chuki Hola pen Sanjit Crow Karbi Anglong Live. COVID-19 na kiso apai kibat boma porahut Assam State Chief Secretary Jisnu Barua Dima Hasau along hum ridamsi bangso corona vor lang no pen kachapajok thek je aphan kedo an arona tang he hui kroidon paminang ji pusi kachuningri tekang Assam along ria lota arnivang corona kiso kilong apai kibat boma porahut kidam tang jangmi puni phain kora clear ni Assam State Chief Secretary Jisnu Barua Dima Hasau district along kahomri padoda Haflong arong supialong ejo sangsi pini anarlo por phai kre si malong Dima Hasau district okpran kilang asai kamalong asai phusai khiatum lapen DC SP atum pen COVID-19 na phuthak RC krung alam chingki chathan pon Bangso ka chingki ka chathana jai mek juddera phi phirangkia tumpen ka chingki ka chathana ho Chief Secretary Jisnu Barua kaningja tengke Dima Hasau district along COVID-19 na kisopen ka chedan ji aphan penang anasai dengpon tang lupusi pachini pon lapen ke bangjilang arni ka chere lapen cherok to ave pulote bangso kiso ke khangja aphan sungkrung ta hai pusi ningje pon No namaj ke Assam state along bangso kiso agura tomon khang unla Setami nitroxike ba phisi kopitong ke manjilone lage budamon elang State Sorkara hinpen mate a district tin along disaster management a hinpen ke hotpon aron hehui ilitum kroidun pa minangji lapen kachere an parta chirok tokido kenang sot pusi ningje pon News Desk report Karbi Anglong Live Mahamaya Anglong Ari bohoi hanserong ningkan pharo sosia prangahut rong kachukim te kang bangphu bohoi hanse aphan tirim gachathok pen karcho paduponsi rong along e kisompon Dong mukak Mahamaya Anglong Ari kedo bohoi hanse rong along pini bangso rong keseng te kang veka bangphu bohoi hanse aphan tirim gachathok pen archo ponsi rong along e setame kisom padupon Jai mega ting pen ada por pioneer kep malom rong along e rong asar something hanse hin pensi sompon lo lapen la so hut kurusar ramsing hanse amor hanse atum pendang lo klengdun klengsar polapen rong isi araratum chirap chitudun bohoi hanse alang like ningkan pharo sosea prangsi bangso rong kachukim tekang veka bang phulo lapen alang like arna majakong kidwa bang phubino atheke alang liphan bangso pir thepen kedam martuta thekdum longli Se kasadia ningwe chujun se karklia hut ke en asakhi ke endam jipu hempen ke barpen ke alang liphan theklong le detlo bonta asakhia bangke se karklia adu wanalong nangli roklo lasi alang liphan ke arnam si kache ponlo lapen nili tum setame arna maja kongsi ke long vega bang phulo pusi hok ponlo lasi ke bangjia obia tum setame kachi kimo pon ver thekja phansi pini bang so sai dengpon lo pusi pachini pon bhoi hanse arong ke ladak rong ke kim pon na bang phulo ni lake non nilitum non pudo bom la so rong ke pathir kang i abang phulo la bhoi hanse abang ke lasi bhoi hanse abang ke lasi isi anam ani aja kong ke long pon abang phu ason si nilitum che thek pon lo lasi alangli sakhi kereng pu ke long ta alangli hen lo lasi nilitum hala so sakhi kereng nilitum chujuna hut arnam ke the karkli laso karkli ahut si laso sakhi kachelong po lasi laso sakhi ke endam ahut si laso abohoy bangke theklong le dalo so sakhi ke enda ma abang phu theklong le dalo sakhi nang le roklo lasi nilitum non an sitame sakhi kereng pusi kachitin pon lo I kache hok pon lo Bangso asai ke deng hot kacho phapon karbi jutang lun barim alun sepo sukur sing rong pia hin pensi hemphu ke plang alun rong ki malun lun se ke plang alun lapen kachuru alun lun ponsi bohoi hanse aphan karcho mesen pen pachun pon nili phana bangke
ละดักบอยฮันเซรองบอยฮันเซกิกิมรองกิเซงกังนิงการพารุสุเซลูปุสีพลังลิตุมละดักปินีรองรูปจาร์จิวปอนล้ออาศัยลาสัวรองการจิวลองนิลิพันแกลุนซีปูนิลิพันนาฮังซีมันเป็งนักพิเป็นลุน dong muka pen semsing ingti karbing long life amreng constituency ka parlo upi lang so hawar tomon ke the pena jok ahe marit kana hok dun lap kisung ke phove kara latum mec rina terangpi lapen solang do arat atum aninga che thanai kaac cem tuliram rong hang atum aphan akirap kachohang kedam tang jami pori phain kora hini arni kang sam malom men to monare ke the par pika jok lakha sir kep amreng msc constituency ka parlo upi lang so hawar malom kidu don thong kep so se kidu ke lagara ratum ahem na hok dun lo bangso jok ki ong dong ara ratum ke kedo ke thak pen chenglok ki chu ki juna sonamong kadure thetan binong lo Lapusona pora hut MAC Rina terang pila pen KAEC yang bong pen solang doara ratum aning ka chethenaya bangphu CEM tuliram rong hangatum tong sekot pen kisung ki phovek ahawaralong humri dam pen tong sekot kachar chak thekjia phan akirap nang pipon vek thapusi kisung ki phovek araratum kachuningri padopon Hamren pen Daniel hi Karbing long live Tangde bini prime time bir ta ke lapon si kang tonilo